الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وجعل للوصول إليه طرائق واضحة وسبلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها عالي الجنان نزلا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أقوم الخلق دينا أحسنهم أسوة ومثلا اللهم صل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السالكين سبل ربهم ذللا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون المخلصون. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Pada kesempatan salat Jumat yang mulia, di hari yang penuh berkah, di masjid yang megah, izinkanlah Al-Fakir untuk menyampaikan pesan pertama sekaligus yang utama, baik bagi diri Al-Fakir pribadi maupun untuk panjenengan seluruhnya. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah semampu kita dan berusaha sekuat tenaga secara totalitas dan menyeluruh menjauhi akan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Sebab siapapun di antara kita apabila bisa melakukan ketakwaan tersebut, niscaya Allah akan menjadikan dia sebagai orang yang muttaqin, dan dialah yang akan seluruh hidupnya baik dunia maupun akhirat akan diberikan kemudahan oleh Allah, akan disukseskan oleh Allah, dan akan diberhasilkan oleh Allah sebagaimana dalam firman Allah Quran surat At-Talaq ayat 4, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan menjadikan mudah segala permasalahannya, baik masalah di dunia maupun di akhiratnya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah, dalam sebuah kitab yaitu yang bernama Kitab Dalilus Sa'ilin karya Syekh Anas Ismail Abu Dawud, pada halaman 580 hingga 581 disebutkan suatu kisah bahwa suatu malam Al-Imam Darul Hijrah Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu ketika beliau sedang tidur, dan dalam tidurnya itu beliau bermimpi bertemu dengan malaikat Israel, malaikat pencabut nyawa. Maka Imam Malik bin Anas menyatakan, semumpung dan semampang bertemu dengan malaikat Israel dalam mimpinya tersebut, maka beliau berangan-angan ingin bertanya kepada malaikat Israel. Sehingga kemudian Imam Malik sempat bertanya kepada malaikat Israel dengan ungkapan, ya malakal maut, kam baqiya min umri, wahai malaikat pencabut nyawa, berapa sisa umurku di dunia ini? Maka kemudian malaikat Israel memberikan isyarat hanya dengan jari jemarinya yang 5 saja. Ketika itu Imam Malik merasa bingung dan penasaran dengan jawaban malaikat Israel yang hanya mengisyaratkan menggunakan 5 jari jemarinya saja. Selanjutnya sang imam ini menjadi penasaran dan bertanya lagi kepada malaikat Israel dengan ungkapan, ayya khamsatin ta'ni, ahya khamsatu a'wam am khamsatu ashhur am khamsatu ayyam. Wahai malaikat Israel, apa makna 5 yang kau maksud? Apakah maknanya umurku tersisa 5 tahun? Ataukah maknanya umurku tersisa 5 bulan? Ataukah umurku tersisa 5 hari saja? Belum sempat beliau mendapatkan jawaban dari malaikat Israel di dalam mimpinya tersebut,
Tiba-tiba beliau Imam Malik terbangun dari tidurnya dan tentunya belum mendapatkan jawaban yang memuaskan pada diri beliau. Ketika di waktu pagi, sang imam merasa penasaran apa makna jawaban Israel dari malam. Kemudian pergilah Imam Malik kepada seorang ulama besar dari kelompok tabi'in, seorang yang sangat ahli dalam mentakwilkan mimpi. Beliau adalah Al-Imam Muhammad ibn Sirin. Dan sesampainya di sana, Imam Malik mengisahkan tentang mimpi yang dialaminya semalam, dan beliau meminta kepada Imam Ibn Sirin untuk mentakwilkan apa mimpi yang dia lakukan semalam. Maka Ibn Sirin pun menjawab, "Ya Imam Daril Hijrah, inna malakal maut la yuridu bil khamsata a'wam au khamsata ashhur au khamsata ayyam, innama yuridu an yaqula laka inna su'alaka fi khamsati umur minal ghaibi la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala." Wahai Imam Daril Hijrah, sesungguhnya malaikat Israel, dia tidak bermaksud dengan memberikan isyarat 5 dengan jari jemarinya. Itu dimaksudkan dengan 5 tahun atau 5 bulan atau 5 hari. Sesungguhnya yang beliau maksud itu seakan-akan beliau ingin menjawab dengan ungkapan, "Wahai Imam Malik, pertanyaanmu tentang berapa sisa umur anda atau kapan matinya anda adalah merupakan satu dari 5 barang gaib yang tidak ada yang mengetahui kecuali hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala semata." Sebagaimana dalam firman Allah, Quran surat Luqman ayat 34, beliau Allah menyampaikan, "Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ati wa yunazzilul ghaitsa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha 'alimun khabir." Sesungguhnya Allah hanya pada sisinya sajalah pengetahuan tentang hari kiamat, dan dialah yang menurunkan hujan dan mengetahui apa yang ada dalam rahim, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan diusahakan besok, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, dalam menghadapi kematian, marilah kita dengarkan apa yang disampaikan oleh malaikat Jibril, yaitu pesan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh beliau Nabi Muhammad dalam sebuah hadisnya. "Atani Jibril, telah datang kepadaku malaikat Jibril. Faqala, seraya berkata, ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyit." Wahai Nabi Muhammad, hiduplah sesukamu, tapi ingat suatu ketika anda akan mati juga. Yang maknanya kita bisa berkeinginan untuk hidup puluhan bahkan ratusan tahun ke depan, tapi ingat sepanjang-panjangnya kita hidup, suatu saat tetap akan mengalami kematian dan berpisah dari dunia ini. Maka janganlah kita menyia-nyiakan umur dan kesempatan hidup di dunia ini, kecuali untuk terus dan terus kita isi dengan amal soleh, kita isi dengan kebaikan dan kemanfaatan, kita isi dengan ibadah kepada Allah, karena sesungguhnya inilah yang menjadi zadul akhirah, bekal akhirat kita yang sesungguhnya. Kemudian malaikat Jibril menyampaikan, "Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Wahai Nabi, cintai dan sukai apapun saja yang engkau sukai, tapi ingat suatu saat engkau akan berpisah dengannya. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Berbuatlah sesukamu, karena sesungguhnya engkau akan dibalas sesuai dengan apa yang engkau kerjakan.
wa'lam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil laili wa izzahu istighna'uhu 'anil nas. Dan ketahuilah bahwa kemuliaan seorang mukmin terletak pada salat tahajudnya yang dilakukan di waktu malam, dan kejayaan seorang mukmin terletak pada kemandiriannya atau tidak butuhnya dia dari pertolongan dari orang lain, yaitu mencukupkan hanya pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Akhirnya khutbah Jumat yang singkat ini semoga menjadikan kemanfaatan bagi kita, dan mudah-mudahan kita semuanya dicatat oleh Allah sebagai hamba-hamba yang bertakwa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul 'alim wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah, alhamdulillahi bini'matihi tunalul khairat wa birahmatihi tunzalul barakat wa bihatihi tudrakus sa'adat wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala akramil khalqi inda rabbil bariyat sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi an-nujumiz zahirat. Amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله تعالى واعملوا الصالحات واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قديما وأمركم بقوله إرشادا لكم وتعليما. فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فرض عن خليفة رسولك على التحقيق سيدنا أبي بكر الصديق وعن الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعن جامع القرآن ذي نورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان وعن ليث بن غالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب وسائر الآل والصحابة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم اجعل راية الإسلام عالية عزيزة خافقا واجعل راية الكفر منكسة ذليلة خاشئة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.